Gua malɛ, nɛmɛ jɛn ben amɛ rɛwdɛ, ɛ cakɔ ben cɛŋ kä mɛ taar, cakɔ na bɛ luäk cɛŋ ɛ ta̱a̱ cia ŋäc, cakɔ dhor, jɔ̱ŋ, jɛn da̱a̱r ɔ, kɛ rɛydiɛn kɛ ji̱ jua̱m, kɛ rɛydiɛn kɛ nɛy ti näk buɔk, kɛ nɛy ti thil gua̱th tɔɔcɛ, cakɔ bɛ luäk cɛŋ ɛ. Rɛy nɛn tëë kɔn jɛ bä tekɛ gaat da̱ŋ rɛw ti ca bä jɛ cuc kɛ lɔ̱ŋ. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw tɔ, gat mi tekɛ juey mi di̱i̱t kɛnɛ gat nɛn yɛn ɛmɔ. Rɛy gaat da̱ŋ rɛw tɔ cɛ wä tekɛ naath ti ci go̱o̱r ɛn ɣöö dee gaat da̱ŋ rɛw ti dee kɛn kɛ luäk la dee kɛ naŋ kä Gambɛl kiɛ dee kɛ naŋ gua̱a̱th mi dee kɛ wä gɔaa thi̱n kiɛ dee tek diɛɛr wä pal piny thi̱n. Ɛ luny da jɔk ɛmɛ ci nɛy bi jek ni bad news ci gat kɛl ci yiëëdɛ cɛ lɔ jiɛɛn, which is very, very bad. Ci lɔcdɛ cɛ jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ, but ci gat ɛmɛ cɛ ŋuɔ̱t jaathin. Ku nɛy lɛ luɔ̱c ni jɛ yɛn ɣöö bi nɛy thiec ɛ nɛn yɛn ɛ thiec ni tɔt ɛ dee nɛy kɛ thiec ɛ bia kɛ wä liŋ kä bia ŋa̱c ɛ wä jɛn ta̱a̱ ɛn cuc kɛ gaat tin te guamɛ kɛn ciem ban ni kɔn diaal tin te guamɛ. Young boy mɛn ni kɔn lar ciöt cuali di? Kɔŋ ŋa? Kɔŋ ŋa? Cäŋ i̱ ca i̱ gɔr i̱ gɔr mi ca gɔr cäŋ i̱. Ɛŋu mëë ca luäk i̱ cäŋ i̱? Ɛ luäk a bɛl. Ɛŋu mëë gɔ̱a̱r kɛ ji̱? Ɛŋu ci tuɔɔk rɛy duaarun? Kä mamadu. Ci man kɛnɛ gua̱n kɛn diaal cikɛ thɛl kä jɛn ko̱r ɛ cäŋ i̱. Jɛn reason ɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ cäŋ i̱. Kä ji̱n ɛŋu la marun yɛn ɛ ŋa̱t ŋäni ŋäni duɔlar kɛ kui̱dɛ ŋu cucɛ? La wä di̱i̱t ji̱ duaarä ci man la duŋ. Nɔnɔ dee ci man piɛn kä ca gua̱n näk kɛ ja̱a̱ŋ ca nööŋ cäŋ kɛ ɣöö gat la rɔm ɛ nɛɛrɛ. Kä ti̱i̱t ɛmɔn jɛ ram ti nɛy kɛ kɔn jɛ ɛ rat. Cɛ gaat man ti kɔŋ kiɛ jɛn. Cɛ gaat man da̱ŋ rɛw ti nyier ka̱a̱kin. La kɛn da̱ŋ diɔ̱k kä mandiɛn. Kuk rɔm mi di̱i̱n dä rɛy ma ta̱a̱r mi ca ben. Röm ram kɛ röm cuc mi di̱i̱t la wa kuny jɛn kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ bä kɛ nööŋ bä ben kua wi̱c car. Mëë te riaak kɔk thi̱n bä kɛ kop. Bi kɛn a kulɛ cam. Ala jɛn tik in tik in nɛ. Kɛ jɛn puɔ̱ny ti kɛ gaat ti kɔŋ kiɛ kɛn gaat ti ti. Ka gaat ti kɔŋ kiɛ. Rɔm a kɛɛl kɛ kɛ. Ti tiɛɛni kiɛ ti ŋuan ti tiɛɛni ci kɛn ŋuan lɔ. Okay. Ti tiɛɛni. So ya jɛn cia liŋ a ciɛ kɛ mɛ jɛn ciɛ nɛɛrɛ mɛn ti̱i̱dɛ mɛn te kɛɛl kɛ jɛ. La mi luni wä cuɔ̱c mi di̱i̱t. Kä gaat ti ŋuan ti cɛ kɛ ti di̱i̱t thin, but ci nɛy go̱o̱r gaat da̱ŋ rɛw ti cɛ kɛ nɛy rɛ ci car wä dee kɛ luäk. So ba gat ɛmɛ mɛ ci kɛɛnɛ dee naŋ kä Gambɛl, dee wä gɔ̱a̱r ram ɛ ci ŋa̱t ɛ kä ci lar. So ci lɔcda tɛth kɛ luäk ɛ cia ŋun, Kuoth Nhial yɛ rɛp yɛ Kuoth tet kun. Kɛ rɛp Kuoth bia nɛy ti ŋuan bia kɛ luäk. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.